Selamat datang di channel Solihuddin Official. Silakan subscribe untuk berlangganan dan mendapatkan video menarik lainnya. Maulate, horas, selamat menonton. Sada atau meta soal nidok niat tua mate. Tu mendala ta jorok ni binasa. Moro betuk kami napa saat toka ta salu na meta na pumasa. Jadi terjol sekali. Mola de mata rotto mata na wartua de mata. Di las ni rohatta, di ulota di bagas sadarion, boy merdala do las ni roha. Jala mola de di pasata mi tuhamu, raja ni amang boru nami. Raja Pajaita salhud nama hamu amang boru nama rahamarangi. Di dos ni rohamuna, dos tahimuna. Di ulota di bagas sadarion, boy merdala do denggan. Kat ni tua-tua, asta pulang di sebagading mena di dolok di pangiringan. Oras-oras mahu ang buru na marhamaranggi. Alanong nga marsataktas sa di bayi tayo marhusi bayi. Suang sangoni mani masuto bolon nami. Tikyan dilas ni rohata. Diulat tari bagas sadarion. Boy merdala di bagas alas ni roha dot dame. Jala totong diring-ring Tuhan. Sono sikat ni tangyang ngami tu hamu suhu bolon nami di dok na tua-tua. Asat dor saduk kemen na togu tugu lobu ador si gabi-gabi. Nan lang saruma tua mahu na boru dot tamang boru bering ripapu atau mamora matong jala gabi. Buat bere kami ya. Pertama sekali Provinsi Riau, ibu kotanya Pekanbaru. Jalan ke Medan berliku-liku. Selamat menempuh hidup baru, semoga langgeng sampai anak cucu. Ektor Mekel baru nami nih, ya tusi. Jadi bere di Bartikeno tutu roro hami, tulang muna. Narong di Cikapur, Cikampek Karang Purwakarta. Napasahaton hata selamat tuhamu. Di lasni rohata bere di hari nauli di ulan narenggat di tau parasianonon. Nunga tipattamu gak bisa ada rumah tangga naik baru. Hata ni tuhata nabi nasa ni naposona nak kaning. Ima peok pamu di ruhamuna anggia matong gabe tukok munai dina mangalugahon par rumah tangga muna tujuluan narion. Saya dilihat Tuhan tamadi hamu hatiuron asa tiurun men nasono matanyari marsinondang sono bulan ritar sono gota di semar gala-gala jala tio masongo matani mual sono sikat ni tang yang ngam ni dok na tua bere asa udok paniwata men na inganan ni tabian jinujung di tolani alaman di jolon rumah persaktian. Tutu dia memang bere mangalaka saya tu sima muda bota persaulian. Asa apang menna sobat sui solu sobat bale. Dila Tuhan tama dia wana si partai do boru si wak gawe. Asa siwang menna jonot ni pargadongan. Pardongan sari pemuda matong na sosa disirang. Tot di muna na totong marsigonggoman. Artinya boru kami ya. Mungkin dari banyak omongan tapi sedikit pun mungkin gak ngerti. Diusahakan sama bapak supaya ngerti ya. Jalan-jalan ke kota Sidikalang. Jangan lupa beli salah sedempuan. Kiranya saling setia supaya langgeng sampai anak cucu. Suku cantik Lydia Kandau. Lemah lembut Paramita Rusadi. Suami istri zaman now harus saling pengertian dan saling memahami. Jadi pasuruhan amati bere. Do suruhamuna. Manang dari dia biang maringarat tujuan narion. Anggiat gawe rumah tangga sitiru rumah tangga muna. Rumah tangga nadi pasu-pasu Tuhan. Bisa tutu adong donang songon anggaran di bunguan. Dot ulus. Dohorong mon ulus dagajang ulus sitorok rabu. Asa gajang matong barita horas gajang barita gawe di rumah tangga muna tujuan narion. Jala ulus sitorok rabu. Torok ma pinok permuna bere dotto boru tujuan narion tupanya mata nomor tua de bata. Amin. Ulus bonang nomor sitogu tugu magorion. Anggiat bersitogu tugu kang bersia juan-juan di rumah tangga muna tujuan narion. Sono sikat ni tangyang ngami dok na tua-tua. Asana pura sirara uruk men na piat di pinggap pasu. Hai matong tulang muna na mangulosi. De bata mana masu.
Permusik nami. Gabi. Lapa satu nulus mahal tu dari nami dok guru nami. Di dokna dua tu ekor ngok deh tadi dalian na tolu nama dok. Manatin nama dongat tubuh. Elek marboru sobba marhula hula. Sobba nama ngolu sobba ni ekor nama tajaho baru natu sobba. Asa dolo di pusubui mana dia lagi tahu toba. Badang macam musik sobba mah di mata tajaho. Gabi jala horas. Mana ada yang tulang? Goyang, Dio gotong neng. Amin haleluya. Amin haleluya. Amin haleluya. Amin haleluya. Ketehon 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 amin haleluya. Mana? Jago ni natulak ko marjoket.